Azul, akken teẓram, ass n lǧemɛa-yakini, 4 yebrir 2025, ad d-ilint kra n temliliyin n wass wis 21 n tilɣuɣa Mobilis. Akken teẓram, la JSK terza lexmis-akini tameddit ɣer Xancla, anda ara temlil d terbaɛt n Xancla. Akken tettwalim i l'affiche technique-agi ara wen-id-nqeddem. Donc, timlilit ad d-tili deg unnar Ḥemmam Ɛmer n Xancla ɣef 4 n tmeddit. Imfaragen i d-txeyyer la commission d'arbitrage n la FAF d Ɛwina R, Racid neɣ ur ẓriɣ amek s-qqaren, Ɛemrun akked Zerruga. Quatrième arbitre, c'est Mansri. Ma la VAR, ulac dinna la VAR. Donc, voilà, bac kan ad teẓrem la fiche technique, l'essentiel, lexbarat yeɛnan timlilit dihina. Les supporters ara yerzun ar dihina, ila txebbren-d belli le match, donc wid yebɣan ad kecmen, ilaq ad awḍen dihina ɣef 10, ad bdun ad znuzuyen les tickets, bac yiwen ad yekcem, ad ixelleṣ atiki s 20000, bac ad yeṭṭef amkan-is, umbeɛd dinna acḥal imekwan ara sen-id-fken, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Donc, di Xancla azekka, anda terza la JSK, di tama-s Zimbabwe yewwi-d awal zdat tɣamsa, anda aɣmis Compétition ixdem-as-id une synthèse, anda akka tettwalim, yenna-d ama tella la trêve neɣ xaṭi, nekni nuḥwaǧ ad d-nawi tlata tneqqiḍin, xas akkenni yerna yenna-d belli l'USM Xancla teṣɛeb urar deg wakal-is. Yenna-d, mais nekni nuḥwaǧ ad d-nawi les points, ur ilaq ara, ulac akk d ayen ara ɣ-isemḥen ma di temsalt-akini. Ixebber-d belli Budebbuz ur yetturar ara, akked Muqeddem, imahat yenna-d 50-50, ça dépend ma ad yezmir ad yurar neɣ xaṭi. Donc, voilà, timliliyin uzekka, donc, timliliyin la quatrième journée, akken neẓra le programme i d-yeffeɣ abrid iɛeddan, donc di lǧemɛa-yakini l'US Biskra akked l'USM Mustɣanem, à huis clos, l'USM Xancla JSK, l'MCO akked le PAC, à huis clos, ass n ssebt CRB d NC Magra, à huis clos, tlata les matchs à huis clos, mazal un quatrième, Lbeyyeḍ akked JS Saoura, umbeɛd les matchs reportés, l'Olympique Boqbou, MCA, l'US Sétif CSC, l'USMA ASO, à huis clos, ula d wihina, donc, ara d-yili. Donc, d wakini, globalement, pour la journée, la 21e journée, bac kan ad wen-id-fkeɣ la 22e journée i d-itteddun mbeɛd, la JSK ad terzu l'US Biskra ɣer daki, ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, globalement, d acu i bɣiɣ ad ak-d-awiɣ ɣef temliliyin n la JSK. La JSK ilaq ad d-tawi tineqqiḍin un maximum bac akken ad teṭṭer le podium, bac imahat ad d-tawi amkan-is di les compétitions africaines akken teẓram. Voilà pour le reste, d-nini kan, ṣṣḥab la JSK, nettmenni-yasen bien sûr ad d-rebḥen, ad d-awin tineqqiḍin, u ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Iberdan ṣeɛben, wid ara iruḥen, axir ad ruḥen s leɛqel. Ncallah ad awḍen bxir, u ad d-uɣalen bxir ɣer dakini. Balak kan ma tebɣam ad smektaɣ kan le classement, amek i yella akkagi tura. Muludya Lezzayer deg umkan amezwaru, 41 tneqqiḍin, tettabaɛ-d CRB s 34 tneqqiḍin deg umkan wis sin, deg umkan wis tlata l'USMA s 33 tneqqiḍin. La JSK attan deg umkan wis rebɛa, 33 tneqqiḍin ula d nettat. Ad d-iniɣ kan awal ɣef le dernier match de l'USM Xancla, la phase retour akini, tewwi-d kan rebɛa tneqqiḍin, xas akini timlilit, snat temliliyin tineggura i tent-id-tewwi, lmeɛna-s contre Lmuludya n Lezzayer di Lezzayer texdem sin yiswiyen ɣer sin, deg unnar-is terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Cclef. D acu kan, timliliyin n wass wis 16, 17 akked 18, dinna texṣer timliliyin-nnes zdat l'USM Mustɣanem di Mustɣanem sin yiswiyen ɣer ulac, l'USM Xancla JS Sawra texṣer deg unnar-is Xancla tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat JS Sawra, zdat n CRB diɣenni, deg unnar n CRB, neɣ di Lezzayer tamaneɣt, texṣer tlata yiswiyen ɣer ulac. Di tama-s tarbaɛt n la JSK texdem meilleur total de points, tmanya tneqqiḍin i d-tewwi deg uḥric tuɣalin. Akka teẓram, texṣer zdat Lmuludya n Lezzayer tlata yiswiyen ɣer sin, umbeɛd texdem match nul deg Uqbu, zdat n Uqbu di Bgayet, ulac ar ulac, match nul. Umbeɛd terbeḥ Paradou dakin sin yiswiyen ɣer yiwen, terza ɣer CSC, tewwi-d match nul, neɣ tewwi-d tineqqiḍt yiwen yiswi ɣer wayeḍ, terbeḥ Lmuludya n Wehran, daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, voilà globalement d acu ara d-nini. L'USM Xancla, ma yella tebɣam ad d-nini kan, ad nuɣal ɣer le classement, xas ǧǧiɣ-t, heddreɣ-awen-id le classement, Xancla attan akka tura teklasi deg umkan wis 11 s 24 tneqqiḍin. Donc, ad tewwet lmeǧhud-is bac akken ad terbeḥ, akken ad tbeɛɛed ɣef la zone de, bien sûr, la zone rouge i yettagaden akk trebbuyaɛ, surtout deg uḥric n tuɣalin. Voilà d acu ara wen-id-fkeɣ comme essentiel n lexbarat, ad wen-id-xedmeɣ la vidéo-yakini spécial, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Azekka, imi ara tfak temlilit, qqimet-d yid-neɣ, ad nkumanti, ad nwali lmatch amek i iɛedda. En attendant, partagiwet akkagi lexbarat akini i d-nettawi. Xedmut j'aime, xedmut les commentaires-nwen, ula d kunwi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.